Ju ju, patturu turu, The Jummo Times-o toppettun. Loge agong mui Rosona Chakma. Te ikkunu ama idu gorba ijebe tubo peye YTF-or working president Dangu Hollywood Chakma. Te ikkunu ami Dangu Hollywood Chakmattun hoyekkani hoda tula para gora guribong. Ei Surma Bidhan Sabha kendrot uponirbachon je odo jar se poidene. Te da ju ju tore The Jummo Times-o toppettun. Te nirbachonor niyom mujim ecche setta lokke vote procharor do sej oi gelo goi. Te ejette 23 tarigot do nirbachon odo jar, uponirbachon odo jar. Te siyot do ami bekkune hobor pei toma Tipra Motha toppettun, Baburam Satnami siyot contest gorer. Te siyot do dega jiyede bekkune tare jidebatte, siyot bek tomar je Tipra Motha toppettun bekkune siyot hamodi lebede ruyogoi, tare vote procharor se bolabol dogoi. Te dega jiyede tuiyo do siyot jeyot, Maharajayo jeye, te ADC-r je CM hoite EM, MDC bekkune siyot tare vote procharotte lebede ruyonnoi ba bolabol don. Te tomar siyot manuchunottun hikken gurine tumi response peyo ba tomar siyot jidibar hottoman confidence age? Arekbar ju ju. Ami, tumi hobor po, ama ibe Tipra Motha bo ikko regional party. Ar aaj porjonto Tripura rejjot jidukko regional party dega jiye, sigune bana ei jini ST reserve seat jini hurigan, sini doi contest gocche ejo song. Ar amar ikko concept olode, regional party gunor ekkan concept olode je ADC jini seat-teni reserve age, se area bidire je je amar jonojatigun bosobas goron ba jigun jigun bosobas goron, sigunor unnotitte ham gorana. Te ami se concept-an dorinei ami o Tipra Motha bo age jiyei ami, pottom tumi do hobor po ADC to ami bipul vote joy oye, gom result gocche, sorkar baneye. Te ikko atte atte dega jatte amar je concept-anot ami eggei, se concept-anot ami bahut advance oi. Amar je ST je reserve seat-tani je manuchun agon, sigune amar je Tipra Mothar chairman, amar Bubagra, Maharaja Pradyot Kishore Bikram Manikya, ta ugure mane ekkan bhorosa jage jiyegoi. Te se loge loge dega jiyede ikko bana ST je reserve seat-tani age, sini noi bana. Ikko bibinno je unreserved seat-tani jini age, general seat-tani, jemon SC seat, Surmagan SC seat, SC reserve seat. Seat-tuno dega jiyede ikko amar je Tipra Mothar je development work, jini ami ADC bidire gorir, te tara ugure ekkan bhorosa jage jiyegoi de Tipra Motha bo judi ek bojore judi idikken guri gom development work guri pare de oi, salen ama area do oi pare ama iyen SC reserve seat, te ama iduyo hittey gom development work guri no patto. Senotte biline ama idu bibinno jagattun amar Bubagra idu, amar Tipra Motha party idu general je area gani roye, sittuno bibinno prostab ecche je Tipra Motha gun hitte ama idu no ejon, amar general seat tanit hitte ham no gotton ni, hitte amar ittun contest guribatte hitte preparation no nejadon, sidikke guri amar bohut manye jogajog gocchon, jogajog sadon gotton. Te se porendi Bubagrayo side gocche, oi ami do bana 19 jadotte hoda hor ba ADC area bidire je reserve seat tani age, siyeni bidire je je manucchun agon, siguno hoda side gorir. Hintu dega jatte ecche Tripura rejjot bana 19 jat, bana ADC area bidire je je manucchun agon, sigunoi bana deprive oine no agon. Even ki general seat tani do, general area gani do prochur manuj hi hoide, sagori khetre, bibinno facility khetre, bibinno bhabe mane picche pori agon. Te tarayo ikko sadonne, ami jodi Bubagrar moto ikko leadership pei di oi, ikko netritto jodi pei di oi, sale aja gori pari hoyto ba te ama area gano unnoto gori pare, oi pare te regional party. Hintu ami je SC seat tan, soddo ami SC dara gorebong, general seat jeni age, jenit hi hoide amar tribal ongso manuj hom, senit ami dorkar ole onyo jadottun dara gori di paribo, hintu amar development work jate oi. Esenotte ikko bekkune aja ragadon, Bubagra ugure borosa gotton. Te se borosagano ugure bhitti gurinei amar Bubagrayo hoyede, "Thik age, ami ekko ekbar sei, Ami ADC jodi gom ham guri pari de oi, ami salen bareyo ami huj rage pari. Te senotte bilene ami ecche SC reserve seat-o do ami contest totte manuj dara guri. Ar ami ashabadi, hub driro ashabadi ami edok din dhuri campaign gorir. Bibhinno reporter-uneo, tumiyo ground level-ot work guri ecchogoi, amiyo door to door guri ecchi. Mane hub gom ekkan response peye je Tipra Mothabo hub dol ekkan result guribar jar ecche Surma SC assembly constituency-bot. Te da agendi manuchchune do hodak ba tara andarot elak, te ikkuno do siyen por oi gelogoi. Siyen agedi manuchchune mone guridak Tipra Mothabo je party bo age, sibe bana bili Tibirette. Te ikkuno do Surma Bidhan Sabha kendrot ami delonge bana ei murolle manuchchun noi, tol manuchchuneyo Tipra Mothat join gottonni ba siyot ami delonge Surma Bidhan Sabha kendrobot. Bana Tibire noi, bana Chakmayo noi, Bangal, Musulman, Hindustani, Manipuri, bek judo judo jattuni Tipra Mothabot join gottonni. Senette tui hi hobar jebe overall? Ejette Bidhan Sabha kendrobot je manuchchune ekken gurine je Tipra Mothabo idu join gottonni de, te tejot je Bidhan Sabhabo ebode, te siyodo hi ami sini se pebong nahi se join gottonni de je tol manuchchune, agedi do murolle manuchchune join gotte dega jai, te ikkunu je bek jaga jagattun jador bek jado manuchchune ene Tipra Mothabot join gottonni de, te sin ami hi se pebong nahi? Pottom do ami jekke nuo regional party bo form gocche, Tipra Motha bo. Tipra Motha bo form goranar pore, tumiyo hobor po je question an goccho je amare bibhinno bhabe blame gocchon, ami naki communal base ikko party. Bana hi hoide, Tripura somproday, even mui do Changma leader balukko agon, mui do agongoi, se porendi amar aro prochur Changma leader agon. Te tarporeyo hoyon je igun naki Bangali biruddho, bana Kokborok bhashabhasi jigun sigunotte ham gorer, Changmagunoreyo even iye guribo, hi hoide Bangladesh dabe dibo. Bare iye, tara judi government form guri paron, te Bangalunoreyo sidikken guribo guri. Te ami edokkani jor boyero poreyo ami ADC election-ot contest gocchi, Tipra Motha contest gurinei hub dol ekkan response peye bek jaganit. Ar onek jaganit Bangaliyo vote don amare, Changmayo vote don, bek jatigune vote don. Hittei tara bidire ekkan bicches elode je edok bojor dhuri bibhinno rajnoitik dolun sei jeyede bana bor bor hoda hoi ettonne. Hintu amar je Tipra Mothar chairman Maharaja Pradyot Bikram Manikya, te dega jiyede, te political party bo form goribar agendittun dhorinei oi manujotte ham gori jar. Like tomar, tumi jemon corona lokken dekko tumi, ei 2 bojor dhuri te nijo pocket-o tenga sekke ami government-o form no guri, sekke hono hissu nei. Te Congress party bo sari diye, se porendi corona kal arombo oi jiyegoi 2019-o porendi. Se porendi te nijo pocket-ottun horoj gurinei, tenga horoj gurinei bek sot Bangal noi, Changma noi, Tibire noi, Renge noi, Musulman noi. Jigunore mujunge peye, jigune sahajjotte at patton, bekkunore mon hulinei sahajjo gocche. Prochur manuj West Bengal-ottun ei no patton, Bangal, prochur manuj Assamottun ei no patton, sigunore gari reserve guri de, night super reserve guri de, nijo pocket-o tenga loi. Te siyen ekkan message di pacche je ami Bubagra, Tipra Mothar je Bubagra, sibe bana, te bana tribal-unotte ham no gore. Siyen already siyen poriskar oi jiyegoi, siyen corona jekke covid kal oi jiyegoi, sekke poriskar oi jiyegoi je Bubagra bekkunotte Bubagra. Te raja ikko jidikken hidikken thai. Ikko rajar jekke, tara olode rajbongso, Maharaj, tara 184 bo raja elak tara. Te rajagunor dhormo hi? Rajar dhormo olode ikko rajtontrot, ekkan rajyot bibhinno jatir manuj than, siyot bana Tibire no than. Jemon bana Changma no than, bana Bangal no than, bek jati. Te se ijebe taro ekkan se dhormogan roi jiyegoi. Tarar mono bidire se communal feelings-an nei. Ar even tumi de eccho, te sigunottun dhuri bare bare. Ar even te Tripura rajyot homoi roye sekke. Jekke dega jeye, tar amar Maharaja ta babe jekke mara jeye, se porendi te Tripura rajyot ecche. Te eto bojor do bare bare elode, te do ar sot Te bare bare roye mane tar je friend circle-un royon, sigun bekkun bibhinno community-tun belong goron. Te sot tar communal obar hono mane nei. Ar amar party-bor leader-bo jodi gom oide oi, party-r main jibe, hi hoi, boss-o, main chairman-o jodi gom oide oi, te ama party-bo obviously gom ham guriboi. Hittei party-bor hono face no thai. Je hono party, sibe BJP ho, CPM ho, Congress ho, main face olode leader-un. Leader-un hidokken, leader-bo jidokken face-an sidikke oide. Ikku BJP-r, BJP bidire so bibhinno communal tara Hindu, Muslim conflict lagadon. Even Tripura rejjot dega jar, Changma, Tripura, sidikke guri conflict lagebar sadon. Bibhinno jagat Congress party bo ase. Congress party bo hoide ami secular, hintu tumi clear guri hoi no pariba je tara secular. Ecche Tipra Motha bore communal hodon, hintu communal honar poreyo tara hoinna Changmagunore bile gom no pai Tipra Motha. Hintu se porediyo do ami Tipra Mothattun at least dijonore TTAADC election olokken dijonore ami ticket dei. Ekjon amar Masmarattun ekjonore dei, Sadon Chakmare. Se porendi Kanchanpur, je Kanchanpur jaganot sot do honodin Changma contest guribak guri ami babei no pari. Hintu tar porediyo Bubagra hoide na, Changmagunore amar mujunge ana poribo. Senotte bana ekkan seat noi, dijon Changmare sujug diye oye, Kanchanpurottun ekjonore sujug diye oye, Hemonto Chakmare. Even sa, ikko Changmagunore do anye, even ikko je by electionor, sot amar Surma constituency bot amar 14,000 something amar ST voter roi jeyonnoi, tribal vote roi jeyonnoi. Maharaja judi Bubagra judi communal judi odo, te hamakkai sot Tripura community-tun vote, candidate dibar selun. Te sottun no dine te hi gocche? Ami hoide ami bana Tripura community gun ole no obo. Oh, sorry, sen do SC. Sottun SC onyo hissu jat di pallun. Te sot Hindustani gunore di. Jahate Hindustani gun jigun ejo song ekkan sujug no pan, Tripura rejjo tarayo bohut bojor dhori bosobas gotton. Hintu tara se sujugkan no pan. Te Hindustani gunoreyo sujug di. Te senotte ama ugure je blame ani eje, ami, amar Maharaja bile naki communal, ami naki bana tribal unotte ham gori, sini ekdom baseless jini tara blame goron. Te se baseless je tarar je allegation, sini ikko Tripurar je somosto ongsor jonosadharon sigune buji patton. Tomar Manipuri hoite, Bangali somproday hoite, Muslim hoite, even ikko Hindustani gune bujodon, bekkune bujodon. Te se pore je jerendi jekke buji pacchon tara, senotte tara atte atte ama inni Tipra Motha inni etton, tara ama idu Tipra Motha idu jogdan gotton. Jahate amar Bubagrar je chintadharagan, amar je main concept-o, amar jigun deprive roi jeyonnoi, amar Tripura rejjot manuchun dega jai de bibid edok bojor dhori agon. Bana hiju ongso manuj, mane hom percentage-or hiju manuj nijor unnoti gori patton, nijore develop gori patton, hintu bagi manuchun dega jai de onunnoto roi jeyegoi. Bibhinno area gani onunnoto roi jeyegoi. Amar bana ST belt-o seni noi, aro se badeyo general seat-o balokkani jaga onunnoto roi jeyegoi. Senotte tarayo ekko buji patton. Amar ekko party noi, gom leader lagede, gom netritto, je netrittobor ekkan manujotte, public-o sarte ham guribar ekkan monor onupreron thai, icche thebo. Jibe naki tenga hamebar bana nijor tenga hamene bank balance barebar senyen danda no thebo. Te senotte bilinei ikku somosto ongser manuchun, tumi jidikkiri hola Bangal ho, Manipuri ho, bibhinno ongser manuj, Tripura bana tribal ongser noi, bekkune ikku juge pottonni Tipra Motha bo idu. Jahate ami Tipra Motha bore Bubagrare hengeri mujunge raginei ani pari, jahate harore MLA banebatte noi, montri banebatte noi, jahate ami jehete development jate gori pari Tripura rejjoganore. Ar obossoi amar ikku jidikke guri amar jogdan sobha soler bek jagat, je manuchun buji patton je Tipra Motha bo sara ikku hono ekko gom netritto dega no jar, Tipra Motha bo sara ekko gom party dega no jar, jibe Tripurar jonogonotte ham guri pare. Obossoi amar bibhinno jagat hoda soler, bibhinno jagattun amar loi jogajog sadon gotton, ekka ageyo hoyong je amar general seat-tanit eneyo tumi ham gorogi. Even Bubagra hoye tumiyo hobor po je ami Tipra Motha already decide gori puriye je ami bana 20gan seat-ot contest no goribong. Ejette assembly election-ot ami 20gan seat-o bareyo aro 15gan seat-ot ami contest guri pari. Maybe ami 15gan noi, aro 20gan seat-ot contest guri pari. Amar jodi jonosomorthon jodi sidikke guri peyede oi, jonosadharonor jodi amar Maharajar je concept, jonosadharonor development work, Tripura rajyor shanti somprititte ham guribar, manyor unnotitte ham guribar, se amar concept-o jodi ami gome dale aro manyo idu nije parede oi, ar jonosomorthon jodi peyede oi, ami obviously ami bana 35-an noi, ami 40, 42-gan seat-ot ami contest guribong ami obossoi. Te ami jodi sidikke guri paride oi, amar jonosomorthon jodi thaide oi, obossoi ami jodi khomota dei paride oi, ami bana 19 jadotte noi, ikko ami 19 jado urdhe udinei Tripura rajyo jigun jigun ejo song deprive oinei agon, jigun jigun obohelito oinei agon, taratte bekkunotte ami ham guribong. Ei siyen oi amar ei Bubagrar je chintadharagan, ei siyen oi. Te da, gelle ami hoyek din dhurine degir, ei rajnoitigor jen ekkan hingse dega jar, maramari. Te gelle porsu Congress-or je candidate age, Sudip Rai Barmano ugureyo iye tara akromon gocchon ba tare macchon. Te ejette 23 tarigot je uponirbason o jebo, te sikken hingse ami se pebong nahi ba maramari sannye gurine obo nahi? So, ei je culture-ani, ei je politics-ot je maramari culture, iyeni amdani gora oyede amar Bubagra bar bar hoi. Iyeni Tripura rejjot iyeni obosta no elo. Iyeni bairettun amdani gora oyede, UP idu degor senyen, Jammu Kashmirot senye obosta oi, Delhi idu bibinno jagat senye maramari oi, danga hangama, West Bengalot oi. Iyeni olode amdanikrito. Amar ei jinissani bujo poribode ami idu democracy-t bekkunor odhikar agede hone hi party goribak. Te siyen se porendi jonosadharono ugure dependable siyen, tara hare bhorosa gorine, tara hare bhorosa gorine vote dibak, tara hare nirbachito guri anibak. Te siyen tara ugure depend gore. Te senotte ami Tipra Mothabo honodin believe no gore se maramaritte. Even tumi dekko je TTAADC khomota ejanar poreyo ADC area ganit ejo song Tipra Motha torobottun hono problem no oi, ADC area gani ejo song santo sisto guri age. Ar jodio tuktak oi thaide oi, Bubagra nije hoye, jodi Tipra Mothattun hono bekti sidikke guri involve thanne oi, sigunore honodin khoma gora no obo, sigunore party-t raga no obo, sidikke guri hoye. Te Tipra Motha senyen violence-ot honodin bichej no gore. Te hintu dega jai de ikko je national party gun agon, tarar moddhe danga hangama goron, election ele maramari goron. Te sini, se jinissani ekdom baje jinis, sini effect gore goi, sini manjo idu effect gore. Jekke maramari oi, danga hangama oi, manucchuno bidire ekkan bhoy eje. Se bhoyor karone hi oi? Tara sadin bhabe, se doror karone sadin bhabe hare vote dibak, hare vote di no dibak, siyen mane hotobombo oi jannoi. Sekke tarar icche moto guri tarar hi hoide gonotantrik odhikar, gonotantrik odhikaran tara loi no paron. Tara icche moto dor bor degene tarare vote diba jedon onekkan jagat. Amar vote no dine tara ikko dolore vote dibar icche theleo vote no dine sibere arekko dolore vote dedon. Te sengeri hi oi? Bar bar rejjogan ba bibinno area gani, assembly gani picche jai. Hitte ami bar bar gom leader unore no pei. Te senotte ami appeal guri, Tipra Mothattun appeal guri de bar bar je Tripura rejjoganore ami sei diye shanti susringkhol gurinei ekkan sundor ekkan rajyo banebar, jot naki shanti sompriti thedo, bek jat jigun jigun roi jiyon, bibinno culture-or manuj jigun roi jiyon, bekkune jate ek loge shanti sompritite bosobas guri paron. Sidikke guri danga hangama gurinei jate amar nijoroi khoti oide, nijor rejjoroi khoti oide, nijor party-r bodnam oi, je hono hissur bodnam oi. Ecche Sudip Barmonore attack gocchon. Sudip Barmonore attack guri, helle je hono party leader-ore attack guri, amono ugureo attack guri paron. Helle dega jebode hoyto ba BJP government age ecche, helle jodi BJP election-ot arede oi, BJP ugureo attack guri paron, BJP-r jigun former minister thebak, tara ugure attack guri paron. Siyen ekkan system oi jai, siyen ekkan hi hoide ekkan resaresi oi jai, siyen hi hoide bodla nijebar ekkan process oi jai. Te senotte amar jigun jigun politics-o loge involvement age, sigunor dorkar de olode tumi development work gurinei hingiri manuchunor mon joy guri pariba, seno ugure amar jor dena dorkar, naki manuchunore dor bhoy deginei, naki manuchunor ba bibinno party leader-unore dor bhoy deginei sigunore campaign guribatte no dena, manuchunore jor jobordosti ama party-t vote dogi sidikke guri dor degana. Sini hono prokare thik noi, siyan hi idu Tripura rejjot oi noi, siyan India-r moto ekkan country, jiyan democracy country, jot bekti sadinota age amar songbidhanot. Se ja sidikken country-t judi siyan jinis dega jai, siyan hub durbhagyopurno. Te ami senotte ami appeal ragei, jate sidikke guri ar honodin no oi. Amiyo Tipra Mothattun ami jothasombhob chesta guri jate amar Tipra Mothayo jate sidikken hono hissu no gore. Ejette election-ot o ami amar, hi hoide, amar je kormigun roi jeyonne Tipra Mothar, sigunore ami bar bar class gocche, amar bubagra bar bar tarar loge hoda barta hoye je amar Tipra Motha torobottun jahate hono din hono party ugure at no tule. Even tumi dekko je amar Bubagrar je putullo, kusho puttolikabo ugure agun puri fele don, sep fele don, thu thu gocchon. Ei Patal Konya Jomatia, Reboti Tripura ar hi, ei Rampodo Jomatia, Rampodo Jomatia tarar hoda dine. Te se porendi tumi dekko Bubagra message di, te live-ot ene hoye je amar Tipra Mothar worker-un jate sidikke guri no goron, tara gottok, tara amo putul manle padadok, puri feladok, hintu amar Tipra Motha torofottun jate haro putul puri fele diye no oi, harore jate attack gora no oi, siyen amar iyet nei, amar, hi hoide, amar Tipra Mothabor je vision, siyot amar sengen nei. Amar senotte ami seidi ekkan oi, amar jedukko party agon, sigune mili juli ami jate gome dale ekkan sangbidhanik prokriyai ami election jate lori pari, ar jate lorin lorai judi jini juna eji pari de oi, sate sale ami jate amar je jonosadharon royon, jigune amare borosa gurinei, bicches gurinei amare vote di ecchon, sigunore jate ami ekkan hi hoide gom subide guri di pari, development work guri di pari, tarare hi hoide bibhinno bhabe sujog subida dinei ami tarare sahajjo guri pari. Siyen olode amar ekmatro lokko. Te da tore patturu turu tor guno somoyan amare docche senotte. Te ecche ama ei hoda tulo para temmanganiyot ami thum guribatte jebong, da Jummo Times-o loge thago, patturu turu.